أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Делахь цо цунах кхачо ца еш, гӀийла хилла иза, карахь даьхни ца хилла цунна. Оцу хенахь Йеменера веана цхьа паччахь хилла, оцу паччахье аьлча, шу махкахь болх хир барий хӀокху жима къонахна аьлча, хӀара хьекъал долуш вара, болх бийр болуш вара аьлча, хир бу аьлла, оцу паччахьо шен махка дӀавигна имам ШафиӀи. И цига дӀавигча, Ӏеламнаха олуш хилла-кх. ГӀо дӀавахара и цига. Шен Ӏилма Ӏамош Ӏад Ӏан везаш хиллера и олуш хилла цара. Ӏилмангахь гуттар а генавер волуш ма вара аьлла, цхьаберш реза ца хилла и балха вахарна. Цхьаболчара олуш хилла, хӀумма а дац, хӀинццалц хала ваьлла ву иза. Зуда ялийна а вац иза. Чуваха цӀа дац цунна, шен сом гулдина юхавогӀур ву аьлла, бес-бесара бекъабелла-кх Ӏеламнаха цу хьокъехь. Цига дӀавахча, Йемене Наджран бохучу шахьарехь имам ШафиӀи тахана юьртда санна, иштта дарже дӀахӀоьттина иза. ДӀахӀоьттича, цо хӀун дина, нийсо дӀахӀоттийна цигахь, хӀоранний шен-шен хьакъ дӀалуш. Дукха чӀогӀа цо нийсо дӀахӀоттар бахьана долуш, оцу махкахь болу кхин болчара хьагӀ лаьцна цуьнца. Адаман дукха везавелла иза, и хьагӀ лаьцна цара хӀун дина, Багдадехь волу халифатул муслимина ХӀаруну Рашид бохуш хилла. Цуьнга хабар дохьуьйту-кх. ХӀокху тхан махкахь араваьлла цхьа исс стаг ву, царна хьалхаваьлла имам ШафиӀи ву, шен маттаца тӀемалочо шен герзано ца деш дерг до цо шен маттаца. Уьш ша хьан пачхьалкхана дуьхьал бевр бу хьуна, Ӏалавийюнаш Ӏели тӀаьхьенах бу бохуш, Ӏели пачхьалкх дӀахӀоттор ю бохуш, арабевлла бу хьуна аьлла, хабар эладита тӀедаьхьна-кх цунна. Массо а заманахь лелаш хилла и эладиташ, оцу заманахь. ТӀаккха тӀедаьхьча, ХӀаруну Рашида хӀун до, оцу заманахь муха хилла, жимма пачхьалкхах хӀотталуш долу хӀума забарш йойуш ца хилла, жимма дуьхьал вер ву аьлча, тухий корта боккхуш хилла. И ворхӀ, и исс стаг хьаваийта, имам ШафиӀи хьаваийтича, оцу исс стаге корта боккху цигахь. Имам ШафиӀи тӀекхаьчча корта баккха, имам ШафиӀис олу: «Цхьана бӀаьрг негӀар туху заманахь собар дахьара ахь, ша вистхилийтахьара», аьлла. «ХӀун ала валара хьо?» аьлча, цо олу: «Цхьа хӀума алахь, — олу цо. — Ши стаг ву, цаьршиннах хьуна дукха мила везар вара? Нагахь сан хьайн лай хеташ верг дукха везар вара хьуна, я хьайн ваша хеташ верг дукха везар вара хьуна?» аьлла-кх цо ХӀаруну Рашиде, халифатул муслиминега. Цо аьлла: «Вай, ша ваша хеташ верг дукха везар вара шена», аьлла. ТӀаккха ша ву-кх и аьлла. «Хьо санна Ӏаббасийюнаши, Ӏаббас тӀаьхьенах хьавогӀуш ву хьо, ша ву Ӏаббас тӀаьхьенах хьавогӀуш. А уьш Абу ТӀалиба Ӏели тӀаьхьенах хьабогӀуш бу, вай ши ваша ма ву», аьлла-кх цо. «Делахь, хьо бакъ ма луьй», аьлла, аьлла-кх цо. ТӀаккха имам ШафиӀис оцу метте хьахийна, иштта Ӏилма Ӏамийна ву ша, аьлла цо. Хьуна уллехь хиъ Ӏаш волу Мухьаммад бин Хьасан бохуш воккха Ӏелам стаг хилла, Абу Хьанифат мазхӀаб цунна тӀехь сеца а хилла. Хьуна уллехь хиъ Ӏаш волу оцу Мухьаммад бин Хьасан хаьа хьуна шегахь Ӏилма дуй, аьлла-кх. ТӀаккха паччахьо хаьттина-кх: «Ӏелам стаг вуй и?» «Ву». «ГӀараваьлла Ӏелам стаг ву, цунна тӀехь кхоьллина долу хӀума бакъ дац хьуна», аьлла-кх цо. «Мегий, хьайн волче дӀавига ахь, ша ойла йийр ю цунна корта баккха безахь, ца безахь». Оцу меттехь, оцу Мухьаммад бин Хьасан волче дӀавоьду иза. И дерриге бала Дала цунна тӀетасар хӀун дара, и Ӏилман тӀеверзийтархьама. Оцу Йеменера хьавалийна, оцу Багдаде хьавалийна, Ӏилман тӀеверзийта Дала хьавалийна хилла-кх иза. ХӀунда аьлча эцу хенахь ши мазхӀаб хилла гӀарадаьлла, Мадинатехь дерг, Багдадехь дерг, Абу Хьанифат мазхӀаб дерриге эцу Мухьаммадехь хилла ду, Мухьаммад бин Хьасан Шайбани олуш. Имам ШафиӀис цуьнгара Ӏилма хьаэцна, дерриге имам Абу Хьанифат мазхӀаб оцу Мухьаммад бин Хьасанера хьаэцна цо. Цо хӀун деш хилла? Цуьнгара Ӏилма хьа а оьций, и араваьлча, и устаз араваьлча, цунна бухахь болу цунна мутаӀеламашций къийсалуш хилла имам ШафиӀи. ХӀунда къийсалуш хилла? Имам ШафиӀи Ӏилма дукха хилла, хӀунда аьлча Мадинатехь долу Ӏилма хьаэцна цо, хӀинца Багдаде веана цигарниг хьаоьцуш ву иза. Ша даим Малики мутаӀелам ву ша, Малик шен устаз ву бохуш, массанхьа кхайкхош хилла цо. Цундела цаьрца къийсалуш хилла иза. ТӀаккха оцу Мухьаммад бин Хьасан Шайбанина хаа а хиъна шен мутаӀелимашций имам ШафиӀи къийсалуш вуй, цхьана дийнахь олу цуьнга: «Шена хезна хьо цаьрца къийсалуш ву. Ахьа шеца къовса дезар ду хӀинца, аьлла-кх цо. ТӀаккха имам ШафиӀис аьлла, ша муха къовса хьоьца? Хьо шен устаз ву, хьо шена хьоьхуш ву, шен бакъо яц хьоьца къовсавала, аьлла. Хьо нагахь санна ца къовсалахь, хӀокхул тӀаьхьа ша кхин Ӏилма хьоьхур дац хьуна, аьлла-кх. ТӀаккха имам ШафиӀис хӀинца ца къовсаваллалц вер вац ша аьлла, цигахь къовсавелла и шиъ. Ӏилмангахь дуьйцу цхьа хаттар ду-кх. Цхьа хӀума йохка-эцарехь, даьхнех хьакхалуш долу хӀумангахьа, цхьа хӀума дов даьлча, цхьа теш, дов айина волчун дуй кхачо еш меттиг ю. И меттиг къобалъеш хилла яц Абу Хьанифат мазхӀабехь. Эцу хьокъехь къовсавелла иша, тӀаккха оцу къовсамехь хиллачара олу, имам ШафиӀи туьйлура аьлла цигахь. Имам ШафиӀи туьйлира цигахь. Оцу Мухьаммад, оцу устазо ала а элира, тахана шел лакхавели-кх хьо, хӀай Мухьаммад, аьлла, оццула хастийна цо шен мутаӀелим. Цул тӀаьхьа дерриге цуьнгара Ӏилма хьаэцча, цу имам ШафиӀис хӀун до? Юха Макка дӀавоьду иза. Багдадехь шина шарахь Ӏа иза, Макка дӀа а воьдий, Маккахьа юха исс шарахь Ӏа иза. Цига дӀавахча, шен керла даьлла долу Ӏилма, эцу хенахь муха хилла, Мадинатехь берш дукха хьолахь хьадис тӀе тевжаш хилла, хӀунда аьлча экаш долу хӀума кӀезиг хилла. А Багдадехьа хьадис тӀе а тевжаш хилла, хьадис шайга ца кхаьчча, хьекъалца ойла а йой, эцу хьадисца догӀуш долу хьукм деш хилла цара. ХӀунда аьлча экаш долу хӀумаш, цивилизаци йоккха хилла Багдадехь. Цундела жоп дала дезаш, экаш дукха хӀумаш хилла, цундела къахьега дезаш хилла Ӏелимнаха. А имам ШафиӀис и хьадис Ӏилма а Ӏамина, юха и хьекъалца долу Ӏилма а Ӏамина, дерриге а хӀума гулдина Макка вахча, Маккара маьждигехьа хьеха дӀаволавелча, дуьххьара Ахьмад ибн Хьанбал бохуша, мазхӀаб да ву иза, цигахьа, эцу маьждигехь вовшахкхетар хилла-кх цаьршинна. И муха хилла? Имам ШафиӀи шен Ӏилма хьоьхуша, Ахьмад ибн Хьанбал хилла хьадис Ӏилма хьаэца лелаш. Зухрегара хьадогӀуш долу тоьлла хьадисаш хьаоьцучу лелаш хилла иза. Делахь имам ШафиӀи вахьа а хиъна шен Ӏилма дийца дӀаволучу хенахь, Ахьмад ибн Хьанбал тӀехволуша, цо дуьйцуш долу Ӏилма шена хезча, ладоьгӀна-кх цо. Цецваьлла иза, ва нах, хӀара-м суна хеза Ӏилма дац, я кхузахь дуьйцуш хеза Ӏилма а дац. Цо хӀун дина, ваха а вахана, и хьадис дуьйцуш йолу Ӏилман тӀе а вахана, шен накъосте аьлла-кх цо. Вало, аьлла, вайша, хӀара мажлис Ӏадита, хьадис дуьйцуш йолу мажлис. И хьадисаш довр дац. Ахьа хьа ца эцахь, кхечо хьадохьур ду иза. Амма догӀу кхин а Ӏаш волу жима къонах гой хьуна, цунна хьекъал дӀадалахьа, вайн цӀа а карор дац, вало вайша цига воьду аьлла, имам ШафиӀи цига мажлисе вахийна и шиъ. ЧӀогӀа дукха везавелла цаьршимма вовшах имам ШафиӀина, Ахьмад ибн Хьанбална, цхьацца мазхӀаб дай бу уьш. Цул тӀаьхьа оцу Маккахьа керла Ӏилма вахьадуьллу имам ШафиӀи, усулул фикъхӀ олуш. Оьрсийн маттахь аьлча, основы исламского права. Дуьххьара вовшахтеснарг имам ШафиӀи ву. Цул хьалха дуьйцуш хилла, делахь хаза нисдина, вахьадиллина цхьанхьа хилла дац иза. Имам ШафиӀис и вовшахтосу, и жайна а оьций, исс шо Маккахь даккха а доккхий, Багдаде воьду иза. Багдаде вахча, цигахьа баккхий мутаӀеламаш хуьлу цунна, дуккха Ӏилма даржадо цо цигахь, хӀокху дуьненна тӀехь гӀара а волу иза. ТӀаккха ХӀарунур-Рашид, халифатул дика паччахь хилла делахь, и дӀакхелхча, Маъмун бохуша паччахь дӀахӀутту, и дӀахӀоьттича цо хӀун до, муӀтазил бохуш тоба хилла, Ӏакъидатехь галъяьлла, ахӀлу-сунна вал-жамаӀаца йогӀуш йоцуш. Къуръан кхоьллина ду, Делан къамел дац бохуша, тоба юкъаяьлла хилла, и тоба шена улле озийна а хилла оцу паччахьо. ХӀинца ша хӀокху Багдаде Ӏалур вац, дера веза ша кхузара дӀаваха аьлла имам ШафиӀис. Мисре, Египте ваха веза ша аьлла. Оцу Египте вахале цо аьлла байт ю. И хӀун байт ю? «تتوق نفسي إلى مصر ومن دونها قطع المهامة والفقر». Шен дегӀ чӀогӀа Миср пачхьалкхе, Египет пачхьалкхе даха лууш ду-кх. И пачхьалкхел хьалха дуккха пачхьалкхаш хедина цо. «والله لا أدري», аьлла, Делах дуй бен шена ца хаьа, «الفوز والغنى أساق إليه أم إلى القبر أساق». Шена ца хаьа, сийлалле воьдуш ву те ша цига, я валаре воьдуш ву те ша аьлла, байт аьлла цо. Цига дӀавахча, Египте дӀавахча, тӀаккха эцу шинне хӀуманна жоп делла-кх цунна. Оцу Египтехь дӀа а кхелхина иза, оцу Египтехьа дерриге хӀума гӀара а даьлла-кх цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадис кхочуш хилла-кх цунна. Пайхамар аьлла хилла дина долу доӀа: «اللهم اهد قريش», я АллахӀ, Къурайш тайпа нисдехьа, «فإن عالمها يملأ طباق الأرض علما». Баккъал оцу Къурайши тайпанах волу Ӏелам стага хӀара дуьненан латта дузур ма ду хьуна Ӏилманехь аьлла волу. Ӏеламнаха аьлла-кх, и хьадисе хьахийна волуш волу Ӏелам стаг имам ШафиӀи ма ву аьлла. Оцу Египтехьа дӀакхелхина ву, цул тӀаьхьа шен устаз санна фирасат долуш хилла ву имам ШафиӀи. Фирасат хилла цуьнгахь. Адам тӀехьаьжча довзуш хилла цунна. ГӀараваьлла виъ мутаӀеллим хилла цунна. БувайтӀи, Музани, РабиӀ Муради, Мухьаммад бин Ӏабдул-Хьакам бохуш. Цо ша дӀакхалхале аьлла-кх. БувайтӀега аьлла цо: «ХӀай БувайтӀи, хьо набахти чу воллур ву хьуна, цу чохь лийр ву хьуна хьо». Музанега аьлла: «Хьо шен мажлисе ваххуур ву хьуна Ӏилма дӀахьеха». РабиӀ Муради аьлла: «Шен жайнаша дуьнен тӀехь даржор дерг хьо ву хьуна». Мухьаммад бин Ӏабдул-Хьакаме аьлла: «Хьо хьайн ден мазхӀабе дехьавер ву хьуна», аьлла цо. Цул тӀаьхьа имам ШафиӀи, радияллаху Ӏанху, дӀакхелха, БувайтӀи пачхьалкхца гӀуллакх галдолий, набахти чу ву, цу чохь цамгар кхетий ле. Музани имам ШафиӀи мажлисе Ӏилма дӀахьеха вахху. РабиӀ Мурадис цунна дерриге жайнаш даржадо. Амма Мухьаммад бин Ӏабдул-Хьакам шен ден мазхӀабе, Малик мазхӀабе дехьа волу-кх. Цо аьлларш дерриге кхочуш хуьлу, имам ШафиӀи карамат ду-кх и Дала делла. Иштта веза ву имам ШафиӀи. Тахана цхьаболчара олу, имам ШафиӀи вай санна адам ду. Цо аьлла йолу мнениеш, цунна мах боцуш санна, цхьа кегий наха дуьйцу иза. Оццул волу имам ШафиӀи, имам ШафиӀи маӀаре кхочур бац тахана нах. Оццула пайхамар шен хьадисе хьахийна а волуш, доккха Ӏилма а долуш, шегара пайда а бен, тахана дуьнен чохь массанхьа а даьржина ду цуьнан мазхӀаб. ХӀунда аьлча цуьнан мазхӀаб мичара ду? МазхӀаб аьллачу стага, цунах лууш дерг хӀун ду? Цо Къуръан чуьра, суннатера, асхьабаша аьлла долу дешнашкара даьхна долу шариӀатан ахькамаш ду уьш. Дала ийман чохь нисдойла вай, Дала хила ма-деззара бусулба дойла вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.